Lubage tutvustada! Saba! Sar! Inna! Alksil! Muta! Raks meema! Võt nüüd läte õiget show! Ja hommikule lüps võibki alata! Oi, kui kaunis on seda vaadata! Siin maal hakkab kindlasti tore olema! Tead, maal teete nii nagu mina ütlen! Siin pole sittagi ära! Vana ise ikka täiega retsib seda lehma! Ära karda, kõik on hästi! Vanaisa, sa ju lehmas tegelikult ei hooli. Sa ka ei tahaks kinni olla laudas kogu aeg. Mis laud see on, mis lehmagi kinni ei hoia? Mina tean, kui rohkik võib olla üks lipse. Mida pundi? Kus lehm on? Su lehm on jooksus, su lehm on lüpsmata. Üle ööpäeva lüpsmata udar lendab õhku. Selline hooletus lõpeb hirmsa katastroofiga. Lehma jaht alaku! Sul on mingid teised sellased. Ja me käime veel sama teed. Mina võtan selle lehmal pea maha! Vaata sipelgast ludara peale põles ära! Uuskumatu! Natuke õudega! Mulle meeldib täite klaasid ja siis üles tõsta käs. Mulle tundub, et ma iial enam olemas ei jää. Mulle meeldib. See on minu lehm. Siit pugistab paar tükki veel.